2001 ҫулта хута кайнӑ патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ тӗрӗслевне Раҫҫейре йышӑнакансенчен пӗрремӗшӗ Чӑваш Ен пулнӑ. Ҫӗршывра вӑй илсе пыракан тишкерӳ алли витӗр халӗ аслисем те тухма пултараҫҫӗ. Тӗрӗсрех каласан, шкул саккипе сывпуллашма хатӗрленекен ачасен ашшӗ-амӑшӗ. Тӗпчев тени пӗлӳ пӳлӗмне кӗричченех пуҫланать. Кӗсье телефонӗ, ҫырса илме тесе чикнӗ хут пурте паспортсӑр пуҫне тӗрӗслеве чӑрмантармалли хатӗр шутланать. Хула ертӳлӗхӗнче ӗҫленине е министр пуканне йышӑннине ӗнентерекен чӑнлӑхсем те ҫирӗп йӗркерен пӑрӑнма май памаҫҫӗ. Ҫакна пӗлтӗр хӑлхана чикменнисен хӑйсен йӑнӑшне пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнче тӳрлетме ирӗк пур. Ыттисем вара тӗрӗслеве ҫу уйӑхӗнче тытма пуҫлаҫҫӗ. 3 ҫул каялла ман аслӑ ывӑл ЕГЭ тытнӑ. Тытнӑ аван. Халь университетра вӗренет, Тюменьре пурӑнать. 3-мӗш курс. Ман кӗҫӗн хӗр те университета кайма хатӗрленет. ЕГЭ тытмалла. Хам та тытса пӑхас терӗм. Пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Ӑнӑҫу пӗлӳсӗр пулмасть. 11 ҫул туптанӑ ӑс-хакӑла тӗрӗслеме май паракан тишкерӳ икӗ пайранах тӑрать. Ыйту-хурав тата сочинени. Кунта улшӑну ҫук. Ҫавӑнпа та ыйтусенчен хӑрани кӑлӑхах. Чи кирли кӑмӑлпа ҫирӗп пулни, йӗркесене пӑсманни. 9-мӗш класс вӗренсе пӗтерсен те ачасем экзамен параҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑвармалла, паянхи кун вӗрентекенсем ачасене уроксем хыҫҫӑн юлса экзаменсене хатӗрленме пулӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах интернетре те ҫак хӑнӑхтарусене кӑтартса панӑ. Ҫавӑнпа та ачасем киле килсессӗн те ҫак хӑнӑхтарусене тума вӗренеҫҫӗ. 11-мӗш класс пӗтерекен ывӑлне тивмелли тӗрӗслевпе Алевтина Николаевна хӑй те хӑвӑрт татӑлчӗ. Ыйтусене маларах пӗлнипе мар, вӗсене куҫ умӗнче пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Сӑлтавӗ – вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ валли 3 сехет вырӑнне 30 минут, 40 ыйту вырӑнне 7 кӑна уйӑрса панинче. Кӑҫал аттестат алла илес текенсен вара пӗлнине ҫирӗплетме вӑхӑт пур-ха.